Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, dans cette émission Parole d'artiste, où on va parler d'une artiste, mais quelle artiste, hein ? On n'a même plus les mots pour qualifier cette artiste-là, d'autant que, eh ben, zot tout isi i koné isi à La Réunion, mais même pas ici à La Réunion, dans l'océan Indien. Ki i koné pa Afatia, hein ? Moin, mi la toujour apèl aou Madame Afatia. Koman sa va ? Bonsoir, et ça va bien. Là, ça va, hein, franchement, Jean-Claude, ou la bien vu, kan moin la ariv dan la kour la, mi boit in ti pé, sé, moin lé ankor dan la rééducation. Moin lé ankor osi aprann ankor ma santé an min. Mé sa va, nou pé dir ke sa va. É sèt kour lé tèlman chaleureux pou akèy anou, kan nou ariv, lodèr kari, ou voi demoun koman i ri, ke tout le moun lé la, i atann zot tour, vréman, lé na in am. Voilà, voilà. Donk, an tou ka, nou lé kontan d'avoir aou isi parske ou la fé léfor de venir zordi, parske nou koné ke out santé aktièlman, eh ben, dopi kèlk tan, dopi prèsk 2 zan, nou la pa vi aou tro, mé la pèrmèt aou osi, pandan sé 2 zané-la, de mèt in ti pé o poin kèlk shanson ke ou la bien voulu remèt an avan, épi d'ot ke ou la kréé aktièlman, ke nou nora lokazion d'antann dan in instan. Hein ? Oui. Donk, pandan sé 2 zan-la, sé 2 zan de fatig, hein, nou pé dir, hein, le kor, a in moman doné, i lash. É i fo osi savoir osi ékout son kor osi. Donk, néna dé jan la u in tronboz pandan se vaksin ki di ke lété mèt pou le covid é tou. Moin, sété pa le vaksin, ma la u ali avan le vaksin. Ah ouais, ouais. Sété avan de mèt le vaksin. Ma u in tronboz, sété zis apré le klip de Dadabé. Sété le soir. É ma la ariv shé moin, in kou de fatig. In kou de fatig, é landmin, kan ma parti shé le doktèr, le kor la lashé, é voilà, i di, ah, ou, sé kom in janr d'AVC. Apré, kan i fé, i aprofondi in ti pé, i voi ke sé in tronboz. Donk, ladan, moin té pran in tizane, kom i di ke le doktèr i donn aou, de l'aquamadine. É té falé pa ke moin té blès amoin. Donk, kan ma la parti dovan le portay pou moin zèt la poubèl, é ma la glisé. É pa pou pa sègn amoin, bin, ma la mèt ma min konmsa an arièr, é mon pié. Donk, la kas amoin dan mon zépol, té falé ke moin té sa opéré. É la, néna 1 an sa ma la opèr mon zépol. É la, néna 2 moi ke ma la opèr mon pié osi. Donk, tousala la fé an sort ke, voilà, la fé amoin dé ti sousi. Mé tousa la rann aou pli for osi kan mèm, hein. Ki di, ki di, ki di ? Parske sé o devan de tout sé problèm de santé ke kèlkefoi, kan ou surmont, ou na linprésion d'avoir gagné kékshoz sur la vi, kan mèm, hein. Spirituèlman, Jean-Claude, dakor ? Ou lé in malbar, moin lé in malgash. Dakor ? Nou dé ou la parti, nou la mèt in pé dolo dési nout tèt pou di le jour de nout batèm. Dakor ? Dan sèt sint Bib-la, lé ékri ke la maladie ne vient pas de Dieu, mais la maladie nous rend service parske sé ladan ke nou trouv la guérison de l'âme. Dakor. Donk, i vé dir aou konmsa ke parfoi, kan ou na dé ti problèm de santé, sé pou amélior a koté kékshoz. Mé moin la amélior amoin an dizan ke voilà, fé sak ou néna a fèr. Ah, é ou la fé. Ou la fé. Kom mi di aou la, mé Nadi la fé. Voilà, ou la fé. Nadi la fé. Afatia, voilà, voilà. Nadi la fé. É ésplik anou in ti kou. Bin, Nadi la fé, voilà. Nadi la fé, sé in konsèp ke ma la fé. Pa ke ma la fé, sak la fé ke Afatia 30 an la amenn Pascal a fé LGD, son pir lokal, Volkan i pèt avèk bann marmay, ouais, ouais, ke zot va voir, ki va dansé dan in instan. É moin, a koté, bin, ma la fé Nadi la fé. Ouais. Nadi la fé parske par rapor, mi apèl Nadine, mon dezièm prénon. Bin, Nadi, parske pou démark Afatia 30 an, sé Nadi la fé. Donk, pandan se périod de konvalésans, sur le chemin de ma santé, la réfléksion ke ma la fé, de fèr Nadi la fé. Nadi la fé, kosa la fé ? La amenn amoin a konstruir sak moin lété kapab de fèr moin mèm. Travay an métropol, avèk d'ot artis, avèk d'ot prodiktèr, a Nantes, ma la fé 17 tit avèk Georgie. Revenir à l'île de la Réunion, travailler avec mon compositeur, mon doudou, mon mari, Pascal Legrand, mon Lo Sikré, ou koné trè bien. Mi koné, ouais. Bah ouais, la vi, son gran boug la, i suiv amoin partou. Ah oui. Konm Julie i suiv aou partou. Ouais, li larg pa ou, li. Bah osi, Julie, i larg pa ou. Bah oui, li larg pa moin, li. Ouais, hein, parske li gingn pa larg amoin, li. Akoz, sé bon, li tro for. Akoz bann ti moun konmsa, bann gran moun konmsa, li larg pa nou. Non, nou lé bon, nou lé tro bon, nou lé tro bon. Ah, nou lé tro bon. Voilà. Voilà. Fo dir aou. Atansion, an se moman, fo pa èt tro bon, tro kouyon, an se moman. Ah non, tro bon, tro kon, tro bon, tro kon, pa bon osi. Voilà. Dakor ? Hein ? Donn kord aou dala, donn kord aou dala. Donn kord aou dala, donn kord aou dala. Aou mèm dan fénoir, aou mèm dan mizèr, aou mèm dan galèr. Kan mon kor lé brizé, kan mon kèr lé kalmé, mi di Dadabé. Dan sièl noir, la Dadabé pou priyé pou moin. Kan la pli i tonm, la Dadabé pou priyé momon. Kan mi marsh dan la bou, kan mi glis dan la pay, mi di Dadabé. Kan mon kèr lé brizé, kan mon kor lé kalmé, mi kri Dadabé. Kan mi pran mon lanbawan, mi fé sonn mon roulèr. Mi alim mon lansan, mi alim mon limièr, mi di Dadabé. Donn kord aou dala, donn kord aou dala. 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 La pé, la limièr pou Dadabé, kan mi pri atèr la. La pé, in tizane lé pli for ke ou, Dadabé. Kan mon kor lé an soufrans, Dadabé lé an pénitans. Soutenans dan mon vi, alor la mi di, o Dadabé. La pé, la limièr lé pli for ke ou, Dadabé. La pé, in tizane lé pli for ke ou, Dadabé. Kan mon kor lé an soufrans, Dadabé lé an pénitans. Soutenans dan mon vi, alor la mi di, o Dadabé. O Dadabé. O Dadabé. O Dadabé. O Dadabé. In ti gin la limièr, in ti gout de mièl, in ti gin dolo, pou di banna. Sa mi mèt atèr la, na lo kèr. Sa mèm mon richès si mon min, dan mon kèr kan mi poz atèr la, ma bat mon sézi, ma dans dan mon lanbawan. Mon ti asi mon tèt pou défé, frisoné dan mon kor pou lévé, ma bat mon sézi, ziska solèy lévé. Mon Bondié lo ros, mon Bondié la sou, mon Bondié de boi, mon Bondié la limièr. Tout sak mi pri dan kèr, sé pou Dadabé. Mon kroi, mon limièr, sak mi port, sé pou Dadabé. Mon soufrans san limit, mon pénitans, sé pou Dadabé. Mon Bondié lo ros, mon Bondié la sou, mon Bondié de boi, mon Bondié la limièr. Tout sak mi pri dan kèr, sé pou Dadabé. Mon kroi, mon limièr, sak mi port, sé pou Dadabé. Mon soufrans san limit, mon pénitans, sé pou Dadabé. Donn kord aou dala, donn kord aou dala. Donn kord aou dala, Donk, i fé dir aou konmsa, mon Pascal Legrand, avèk son bann konpozitèr, li amenn amoin avèk Balaka laba pandan le Covid osi. Titi. Titi. Nou la, in ti bizou a Titi. Ah, bizou, Titi. Non, pa in ti bizou, in poigné de min. La di aou konmsa, dan le Covid, fé pi la biz. Ah, mé mèt in mask, Titi, inkièt pa. Nou va fé Titi, sa pou Titi. Titi, a pou toi. A kado pou toi, Titi. Ben voilà. Donk, mi di aou konmsa ke pandan le Covid la, pandan mon konvalésans, sa, tousala, ma parti avèk Titi. Ouais. Ma la fé dé, troi tit, konm, koman i apèl ankor, Opoto. Ouais. Ke ou va voir, ke va sortir le moi de juin. Opoto, kèl kalité dimoun la ou lé. Opoto, kèl kalité dimoun la ou lé. La komans in gran matin devan baro. Déshir koko, fé gonf son zabo. Vé dir osi in kamarad, ouais, kan i vien parfoi, kan i di, hein, si moin nana, si moin la poin, si zordi mi di non, li tinn mon solèy. Fine ariv aou sa, Jean-Claude ? Ah, défoi, oui. Pou oir kan parfoi, kan ou di in kamarad, shak foi k'ou ariv dovan baro, i fo toultan ou di ali oui. Oui. Ninport kosa, hein, mèm in grin sèl ki pé èt in kozman, mèm ou lé fatigé, ou sort dan li, hein, i fo ou di ali, oui, hein, tèlman la antann di aou kozé, arèt kriyé, oui, mi antann. Le zour ou di ali, arèt, li tinn out solèy, la, li dékri aou, li di aou tout kalité zafèr. Donk, la fine ariv aou sa. Bien sûr. Apré, néna Star. Star, Star, i vé dir aou konmsa, é ke ma fé avèk Doudou, Dadabé, sa k'ou vien antann osi, Marie Labou. La, mi oi ke nou lé dan le shemin Bassin Labou. Bassin Labou, di amoin. Amenn amoin dan lépok Marie Labou, mon malgashine la po dansé, shové roz si bor la rout, banna la pèr, la po di bébèt. Amenn amoin dan lépok Marie Labou, mon malgashine la po dansé, shové roz si bor la rout, banna la pèr, la po di bébèt. 1900, 1900, mon koulèr. Sa, sé in morso ke ma la fé, ma la pansé a Tifok osi. Ah. Le Tamis Saint-Polo a Tifok. Exactement. É Tifok osi la mark aou in ti pé sa, dan le tan, zot té gran, zot té, Tifok, sé, zot la marsh in pé ansanm, sé mon anfans. Ouais. Pou dir ke li lé pa pli vié ke moin, pa pli vié ke la tèr. Mé Tifok, mi di pa ke li pé èt mon papa, mé li té kamarad mon papa. Oui, exactement. Mé Tifok, sé in dé Saint-Paulois ke vréman la fé la mizik élèktronik, ke la fé la mizik pou fé avansé avèk son kayanm, ouais, ke la travèrs le tan. Pa sèlman avèk son kayanm, parske sété in gran mizisien osi, a la gitar, mi vé dir ke sété kèlkin ki savé zoué osi. Mé la su travay osi avèk lé zaranzèr osi pou ke sa mizik lé tèl ke li lé zordi. Tifok, pou moin, sé in gran om, hein. Bien sûr, bien sûr. Pourtan, sé in ti konm nou, hein. Sé in ti kouto konm nou, mé dan son talan, Tifok, sé vréman in gran om. Mi admir Tifok. Donk, néna sa, néna Dadabé, néna Marie Labou, néna plin d'ot morso. Donk, sak i vé dir ke nou èspèr bientôt la revoir aou sur scène, ou revoir aou au devant de la scène, hein, avec toutes ces chansons k'ou la ékri, que ce soit ici à La Réunion, en métropole ou ailleurs, hein. Anlèv le mésyé devan, non, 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 mi préfèr dir mésyé, mésyé Jean-Claude Coindin. Pour être au devant de la scène, il faut que les gens y croient. Mé lé jan la touzour kru aou. Oui, konm ou la kru amoin, ou invit amoin zordi. Non, si ou invit pa moin, si ou invit pa moin, imagine tous les autres qui croient en ou, mé pétèt la pa lé moiyin d'invit aou, mé i kroi an ou. Parske ou fé parti de ce patrimoine, comme on dirait, immatériel de La Réunion. C'est-à-dire que, imagine Afatia demain, si t'es pas là. Le titre, c'est rien. Un titre, c'est rien. Il faut exister. Il faut vivre ce titre-là. Et moi, mi èmré bien vivre ce titre-là. Oui. Donk, la vé dir konmsa ke moin lé pré a viv. Donk, pou ke Afatia i vien devan la sèn, moin lé pré, mé osi, i fo néna 50 % avèk lé zorganizatèr la. Lé jan ki donn la sèn pou lé zartis osi, pou ke zot i gingn osi shanté, travay zot ar. Donk, néna 50 %. Parske si lé zartis, zot i fé tout sak néna a fèr, zot i fé zot dig, zot i fé isi, zot i fé laba, patati, patata. Épi, zot lé pa invité. Koman ou vé dir ke nou égzis ? Nou égzis zis dan nout baro. Lé konmsi ou fé in tablo. Si out tablo lé pa mèt dan le mizé, ben, li rès out kaz, ben, li va rès out kaz, tout demoun va arivé, va dir, ou néna in zoli tablo. Bien sûr. Dakor ? I fo èt voir, i fo èt véki. Tousala, pou ke li lé viab, i fo ke lé jan de lékstérièr osi, lé konm ou, i invit anou, i invit amoin, na di la fé pou ke mi vien. Ma touzour di ke nou té lé zinkonpri, nou, hein. Nou la toujour été dé zinkonpri, hein, sétadir tro briyan, pétèt tro briyan pou lézot. Fé pans amoin in gran artis la, tro briyan pou lézot. Arèt, hein, tro briyan pou lézot, tro briyan. Charles Aznavour. Tro briyan pou lézot. Mèrsi a se gran artis-la, hein. Oui, tro, tro, tro briyan pou lézot. An tou ka, mèrsi bokou. Hein ? Donk, néna Marginal, konm mi di aou la mèm, ma la travay avèk Cédric Family, ke ma travay avèk li a Sainte-Marie, Marginal. Bientôt osi, moin nora ankor d'ot tit osi ke va sortir, konm di banna. Ah, ou sort lé vila de tèr, koman i pé dir, lé mézon de tèr. Eh ouais, ah, mé ou sort lé shanson de tèr. Ah, moin, mi sort lé shanson. Ah, ou sort lé vila de tèr, é moin, kosa mi fé ? Mi sort lé shanson de tèr. Non, alé. Donk, mi di aou konmsa ke néna d'ot osi va sortir osi. Avèk, nou sa fé in ti tour avèk Guy Noël Alexis, sa ke la fé Doudou, la travay dési mon album Doudou é tou. Donk, an se moman, Nadi Lafé, i travay avèk plizièr konpozitèr. É moin lé pré a dir ke mintnan ke tout marmay la fini grandi, ou mèm talèr ou la domandé konbien ti zanfan néna, moin la di, ah oui. Kont la di kan i yèm, i kont pa. La di kan i yèm, i kont pa. Kan i yèm, i kont pa. Hein ? 24, di amoin. Non, mé ou va fé dé jalou. Ah non, mé ou la di amoin kan i yèm, i kont pa. I fo pa dir. Ah bon, dakor, alor. I fo pa dir, dakor ? Hein, hein, mé bon. Di na, néna in vintèn. Voilà, néna in vintèn. Voilà, néna in vintèn. Donk, i vé dir ke voilà, marmay i grandi, tout i grandi. Donk, la granmèr, la maman, la fanm, tèl kèl, bin, lé pré a venir dovan la sèn. É konm mi koné aou avèk Julie, zot néna in ti karné d'adrès, mi sré bien kontan ke zot i pran zot ti karné d'adrès la, bin, zot i invit amoin in ti pé. Nadi Lafé, vien, tèl androi la bezoin aou pou shanté, tèl androi la bezoin aou pou shanté, tèl androi la bezoin aou, tèl androi la bezoin aou. Donk sa, déza, va fé plézir amoin. Sa vé dir konm vréman la, sé donn la min a in artis. Dakor. Dakor ? Bien sûr. Tout sak néna zot ti karné d'adrès, bin, bienvenu avèk Nadi Lafé, é ke nou sera la. Ou na plis de 100 000 pèrsone ki rogard aou la, bin, mèrsi, ke lé sirman, va sirman. Dan lé 100 000 pèrsone la, si ou tir dé, konbien i rès ? Bin, i rès 80, non, non, mi gingn pa konté ziska la, moin, parske nou nora tro de shif apré la virgil. Dé. Alor, lé dé pèrsone la, lé dé pèrsone ke mi di aou dési lé 100 000, sé Marinette é Thérésia. Sé dé fanm de légliz. La di amoin konmsa, di mésyé Coindin, di azot in ti bonjour, sé lé fanm de Plateau Caillou, ke i admir aou, ki rogard out émisyon, lé jan de Plateau Caillou, lé jan de légliz, ou koné bien, mi abit koté in shato, zis koté légliz de Plateau Caillou la. Mi koné, mi koné, pa fini de kaz. Voilà. Mi koné. Donk, tout lé jan de Plateau Caillou, i di, di a mésyé Coindin, mèrsi. Mèrsi pou out émisyon, i gingn azot. Oui. Mèrsi pou lémisyon ke ou fé, lé kiltirèl, lé kiltirèl osi. Bien sûr. Sé in émisyon ke vréman ke tout lé Rényoné i trouv zot plas. É pou lé jan de Plateau, mésyé Coindin, mi pé dir aou kékshoz, mé sa fé moin lintérésant osi, konm i néna malgash isi. É moi, j'habite au Plateau. Au Plateau, au Plateau Caillou. Dakor ? Bien sûr. Si dan lé O de Saint-Paul, ouais, sé bien sa. Bien sûr, la ou fé in ti machin o Plateau de Madagascar, hein. Voilà. Tout lé zami ki abit de koté de Tananarive, voilà, é tout lé o Plateau de Madagascar, é moin sé o Plateau Caillou. Dakor ? Alé. Mèrsi bien. Alé, bien, mèrsi bokou. Alé, mèrsi ankor, mésyé Coindin, de bien akéyir amoin isi é de mon klip Marginal, ke va fé plézir, ke ou va pasé. Lé bon. É bientôt sera o Poto. É mi atann aou avèk Julie, avèk son ti karné, épi Jean-Claude. Ah, parske Julie i marsh avèk in ti karné. Bann malbarèz i marsh toujour avèk in ti karné, sa. Non, li la, Julie, lé ladan. Mi koné son karné, lé ladan. Kan Julie va trouv amoin, èl di, non, Fatia, ala pou ou la, tèl jour pou ou, tèl jour pou ou. Lé bon. Parske ou koné, li lé konm la brèz, é moin, moin lé konm volkan. Kan nou dé li va rankontré, nou va fé dé lav. Fé dé lav. Alé, bin, mèrsi bien. Mèrsi bien, Richard. Nous, on se retrouve la prochaine fois, hein. Allez, à bientôt. À bientôt. In matin la pou lévé, in flèr la pou doné, in kèr la pou ouvèr. In matin la pou lévé, in flèr la pou doné, in kèr la pou ouvèr. la di, ou la fé, ou la fé pa. Azordi, mi kroi ankor. Oh, momon, wayo. Kosa ou la di, ou la fé la. Zordi, mi kroi ankor. Silans la nuit, silans le jour. La nuit, mon pèp, la ri, mon vi, ziska demin. Oh, momon, oh. Oh, momon, oh. In flèr, in silans, in talisman pou la vi. Ah, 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 ah. Ma pa pèr la, sa ki di, sa ki kroi la, sé mon kèr ki koz. Pa gèryé an moin. Mars la nuit, mars le jour, mars la nuit. Ma pa pèr bébèt la nuit, momon. Oh. Mon karaktèr forz mon vi. Ma pa pèr bébèt, momon. In flèr, in silans la. In bouton la pou lévé, si la vi, si la tèr. Ah, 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 ah. Tchaka tcha, tchaka tcha, tchaka tcha, tchaka tcha tcha. Ah, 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 ah. Tchaka tcha, tchaka tcha tcha. Lo bri fé tol dan mon do, lo bri lo pa si mon tèt. Gèt bébèt la dan lonb i vien. Pa bébèt la nuit, pa la pèr lo zour. Sa nana an moin, sé mon gèryé. Ti voi, ti di, ti di, ti koné osa. Oh, kroi an moin, voi an moin, di an moin sa ti vé. Papa pèr bébé, yakout sa, yakout sa, yakout sa. Yakout sa, yakout sa, yakout sa. Yakout sa, yakout sa,